รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยคืนนี้เราจะพาไปพบกับละครเพลงเรื่องเยี่ยมที่มีชื่อเสียงยาวนานมากที่สุดเรื่องหนึ่งของโลกนั่นก็คือ The Phantom of the Opera ซึ่งตอนนี้เดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วเพื่อเปิดการแสดงให้คนไทยได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่อลังการตระการตาและการแสดงอันทรงพลังของนักแสดงระดับโลกซึ่งเราจะไปเจาะลึกเบื้องหลังการเตรียมงานของทีมงานระดับโลกคืนนี้ในเรื่องของเรื่องสวัสดีครับ The Phantom of the Opera ถือเป็นละครเพลงที่เปิดการแสดงมาแล้วกว่า 10,000 รอบและเคยผ่านสายตาผู้ชมมาแล้วถึง130 ล้านคนจาก27ประเทศและถือเป็นละครเพลงที่มียอดการจำหน่ายบัตรสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งของละครเพลงทั่วโลกและอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับแฟนชาวไทยจะได้สัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของละครบรอดเวย์ชื่อกล้องโลกเรื่องนี้ครับซึ่งตอนนี้ทีมงานหลายฝ่ายได้เดินทางมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วครับและพวกเขาต่างก็กำลังเตรียมงานกันอย่างหนักครับเพื่อให้พร้อมก่อนที่ม่านการแสดงจะเปิดขึ้นซึ่งเราจะไปติดตามความคืบหน้าในการเตรียมงานของพวกเขาในเรื่องของเรื่องค่ำคืนนี้ครับ The Phantom of the Opera เป็นเรื่องราวความรักในบรรยากาศเน้นรับของอัจฉริยะแห่งวงการละครเพลงที่มีใบหน้าเสียโฉมเป็นที่รู้จักในนาม The Phantom ผู้ซึ่งคอยหลอกหลอนอยู่ในส่วนลึกของโรงละคร Paris Opera House เขาลุ่มหลงในความสามารถและความงามของนักแสดงสาวเสียงโซปราโนนามว่าคริสตินเขาจึงหลอกล่อให้เธอมาเป็นลูกศิษย์และในขณะเดียวกันเขาก็ตกหลุมรักเธออย่างบ้าคลั่งโดยไม่รู้ว่าคริสตินนั้นหลงรักชายหนุ่มรูปงามอย่างราอูความลุ่มหลงนี้ได้กลายเป็นแรงริษยาซึ่งเป็นบ่อกเกิดของเรื่องราวอันน่าตื่นเต้นชวนติดตามมากมายในโรงโอเปร่าพ็อปปูล่าประเทศฝรั่งเศสด้วยความเป็นละครเพลงที่อลังการตระการตามีการใช้เทคนิคต่างๆเสริมในการแสดงมากมายทางเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์สถานที่จัดแสดงจะต้องเตรียมสถานที่ให้พร้อมกับละครเพลงระดับโลกเรื่องนี้ด้วยเช่นกันครับคือเราทำโรงละครมาเนี่ยเราก็หวังว่าวันหนึ่งเรื่องนี้ต้องมาเล่นในโรงละครของเราได้เผื่อสเปซเผื่ออะไรไว้พอสมควรเผื่อจำนวนฟลายการรับน้ำหนักอะไรต่างๆไว้ฮะเพราะวันหนึ่งต้องมาเล่นแหละแต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่เรื่องนั้นมันคือมันตั้งแต่6 ปีที่แล้วก่อนที่เราจะสร้างโรงละครเสร็จตั้งแต่ออกแบบวันแรกที่เขาเข้ามาอินสเปกโรงละครเนี่ยเขาเข้ามาเที่ยงคืนวัดเดเมนชั่นต่างๆคือเขาวัดถึงขนาดว่าเขาวัดระยะทุกชนิดวัดโครงเหล็กเป็นเหล็กขนาดเท่าไหร่ความหนาเนื้อเหล็กเท่าไหร่ทีมแรกที่มาเนี่ยเขาเป็นทีมออกแบบโครงสร้างเพื่อจะซัพพอร์ตเชนเดเลียกับโพรซิเนียมของเขาก็ดูว่าของเราอ่ะมีอะไรอยู่รับแรงได้แค่ไหนแล้วโครงเหล็กที่เขาจะเอามาต่อจากโครงสร้างที่เรามีอยู่เขาจะได้ทำมาอย่างถูกต้องชิ้นที่หนักสุดของโปรดักชันนี้ก็คือโพรซิเนียมคือตอนแรกเรากังวลว่าเชนเดเลียเราจะรับได้ไหม600 โลเขามาถึงก็บอกไม่มีปัญหาหรอก600 โลแต่ว่าเขาต้องมีลอก5ตัวนี้หนักกี่ตันแล้วก็ต้องแบกน้ำหนักกี่ตันตัวลอกเองหนักเท่าไหร่เงี้ยเราก็มาคุยกันเรื่องเทคเรื่องสเปคต่างๆหลังจากนั้นเขาก็ให้เราทำดัดแปลงโครงสร้างเพื่อรับระบบเสียงมีที่แขวนลำโพงต่างๆก็จะมีวิธีวางลำโพงเขาเองแล้วก็ระบบเซอร์ราวด์ต่างๆซึ่งผมก็ไม่เคยเจอเซอร์ราวด์เยอะขนาดนี้นะผมว่าไปดูโชว์ต่างประเทศมาก็มีนะแล้วสมัยนี้คือโชว์ต่างประเทศก็เซอร์ราวด์ก็ปกติแต่อันนี้เยอะแบบที่เยอะนี่คือรู้สึกได้เลยเขาเน้นถึงคุณภาพเสียงในทุกที่นั่งระหว่างที่การเตรียมพื้นที่ของโรงละครดำเนินไปทีมงานฝ่ายเพลงได้เดินทางมาเฟ้นหานักดนตรีชาวไทยเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ The Phantom of the Opera ด้วยแนวความคิดว่าต้องการให้มีคนจากประเทศที่เดินทางไปแสดงนั้นมีส่วนร่วมในการทำงานเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนท้องถิ่นจึงส่งมิสเตอร์กายซิมสันมิวสิกซูเปอร์วิเซอร์ผู้คร่ำวอดในวงการละครเพลงมากกว่า30 ปีและคลุกคลีอยู่กับ The Phantom of the Opera มาถึง17 ปีมาคัดเลือกนักดนตรีชาวไทยที่มีทักษะและความสามารถเข้าร่วมบรรเลงบทเพลงใน The Phantom of the Opera ด้วยตนเองครับ
So you remember we take lots of time on the We need people who have really graduated, at least graduated from a university in classical performance. People who are well qualified in their instrument. That's the first thing. Then orchestral experience, years spent playing in an orchestral context is also very important. Now that's sometimes not as important because, you know, a lot of students in their final years are really playing very, very well. So it's a combination. We kind of work out who we might think is the best combination of players too. We don't just stick anyone together to make music. It's all about trying to find the right combinations of players as well. ช่วงหน้าครับเราจะไปติดตามความคืบหน้าในการเตรียมงานของทีมงานระดับโลกที่กำลังเนรมิตโรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ให้กลายเป็นโรงโอเปร่าป๊อปปูแลร์ประเทศฝรั่งเศสในยุคอันรุ่งโรจน์พักสักครู่เดียวครับ The Phantom of the Opera ละครเพลงระดับโลกจะเริ่มเปิดการแสดงในประเทศไทยในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ครับซึ่งตอนนี้ทีมงานบางส่วนก็ได้เดินทางถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วการเตรียมงานเป็นอย่างพิถีพิถันครับตื่นตาและน่าสนุกเพราะเป็นการเตรียมงานในขั้นตอนเทคนิคต่างๆซึ่งคุณมาร์ชนลิตจะพาเราไปชมการเตรียมงานของทีมงานระดับโลกครับNice to meet you, Mr. Rhino. Nice to meet you, March. Very nice to meet you. Okay, and right now we are standing here at the second floor of the Muang Thai Rachadalai Theatre. But if we look down there, we see some of the co-workers work seriously downstairs. So, Yes. What are they working now? Well, at the moment they're working on putting up the set. Putting up the set? Yes, the set for Phantom of the Opera. That's as you can see, it takes it's a huge set, and there's a lot of equipment and a lot of crew that's needed to put the set into the theatre, and it's a wonderful theatre. It's that's why we're here. We have to be very specific with with the requirements for this show. You have to have a venue that has the facilities, and this is a first-class venue. It's wonderful. แต่ก่อนที่อุปกรณ์ฉากจะถูกเซตขึ้นครับทีมงานฝ่ายโปรดักชันจะต้องมีการปรับโครงสร้างพื้นฐานของโรงละครพร้อมเพิ่มเทคนิคพิเศษลงไปเพื่อใช้รองรับกลไกในฉากสำคัญที่จะสร้างความตื่นตาให้ผู้ชมตั้งแต่ต้นจนจบและมี1ฉากในเรื่องครับที่พื้นทั้งพื้นบนเวทีจะกลายเป็นเทียนเต็มไปหมดHow can you raise the candle up onto the stage? There's a mechanism underneath. We bring our own deck to each venue, our own stage, so to speak. And we put that on top of the stage of the theatre, and then that stage, that deck contains a mechanism that moves the candles up and down as needed. And it's a very complicated mechanism, as you can imagine, because all these candles have to move on cue, and they have to disappear on cue. And you don't want any candles on the stage when there's a scene without candles. So this is the reason why you have to change the floor. To change the floor for the stage. Candle for the stage. Yes. Oh. So as I said, we put our own stage on top of the existing stage, so we can move it all. It means the stage is higher. Yes. Higher than the stage. Yes, it's a little bit. It'll be a little bit higher than the actual stage of this venue. I have to tell you that I've been working here for 5 years. I never seen the huge setup like this before. So, could you tell me the reason why you have to set up like this? Because as I said, this show is probably still one of the most complicated ones. Technically, it's still one of the biggest ones. If when you see the show, you'll see how much is moving on the stage and moving automatically on the stage. And then we have the chandelier flying, so we have to make sure that, for example, that the ceiling of any theatre that we go to is strong enough to hold the chandelier. We're talking about a piece of scenery that's over half a ton. That weighs over half a ton, and it has to crash, of course, every night, because it's part of the story. So the ceiling has to be stable. That has to be, stabilized if needed.
อีกหนึ่งฉากที่สำคัญที่ช็อกคนดูมาแล้วทั่วโลกนั่นก็คือฉากการพังทลายของโรงละครและโคมไฟแชนเดเลียร์ที่มีน้ำหนักครึ่งตันตกใส่ผู้ชมนับพันชีวิตในโรงละครซึ่งนี่ก็คือฉากที่ถูกกล่าวขวัญมากที่สุดในวงการละครเพลงของโลก How to lift up fast and how to drop deadly down. It basically works with electrical motors and is moved by wires, very strong wires obviously, that have to be strong enough to keep half a ton of equipment under control. And so it gets lifted into the auditorium every night. It's a spectacular effect still, one of the most spectacular effects I think in musical theatre history still. And you know, you can feel the audience stop breathing every night it happens. And then of course, you know, we have the famous moment and at the end of Act 1 where the Phantom makes that chandelier crash. You'll see a lot of audience go into the lobby at the end of Act 1 shaking a little bit because it looks very, very dangerous. Where did you hide it? Well, you know what? I'm not sure I should tell you that. You need to surprise us? Yes, I think we should surprise you. And what happened if the Thai fan gets shocked when the Oh, chandelier is they out? will get shocked. Absolutely. Oh, absolutely they will get shocked. Yes, but that's the point. That's the point? Yes, that's why I don't want to tell you where it's going to appear. I think it's a surprise. I don't think I should tell you. I think you should be surprised by it and you should be shocked. Is it good for a heart attack disease to watch it come here to well, watch? it's you know, it's a heart attack moment. It's very spectacular. And I've made my decision. I'm not going to tell you. It's going to be a surprise. ช่วงหน้าครับกับการเตรียมงานของทีมงานฝ่ายเสื้อผ้าก่อนที่ม่านการแสดงของละครเพลงระดับตำนานจะเปิดขึ้นพักสักครู่เดียวครับ แบรนด์วีต้าพรุนสกัดเข้มข้น plus Suzuki Next มอเตอร์ไซค์อีโคในละครเพลง The Phantom of the Opera นั้นเสื้อผ้าก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้ละครเพลงเรื่องนี้สวยงามอลังการถึงแม้จะเห็นจากบนเวทีไกลๆก็ตามครับแต่ทีมงานนั้นก็ไม่เคยละเลยในรายละเอียดในการคัดสรรวัตถุดิบต่างๆเพื่อนำมาตกแต่งตัดเย็บเพื่อให้เสื้อผ้านั้นออกมาสวยงามตระการตาและการมาเยือนประเทศไทยในครั้งนี้ก็ทำให้คนไทยนั้นได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการทำงานด้านเสื้อผ้ากับละครเพลงเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องนี้ด้วยครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้อยู่นะครับกับผู้เชี่ยวชาญในด้านเสื้อผ้านะครับหรือที่เรียกว่า Head of Wardrobe นะครับของ The Phantom of the Opera ซึ่งอยู่ข้างๆผมแล้วนั่นคือ Mr. Eugene นั่นเองสวัสดีครับ Sawadee-krap. It's just only 2 weeks from now before the first round start so I would like to know the process of preparation. It takes 20 team members to put the wardrobe together. We pick up 10 local people. 10 local people? Yes, and we train them and we teach them the show, we teach them how to dress, how to look at the costumes, and then get the show ready. Why you select Thai people to join your work? I think that's very important that when we come to a country that the locals get involved in the show and it's a show for your country and it's important that they get a feel of what we do and so it's a bridge between the two. Everything runs according to a blueprint. A blueprint is a layout of where everyone needs to be, where they need to be, when they need to be. That's very important. What qualification and skill that you expect for the Thai team workers? Hard work. There's some muscle involved. There's ladies that work on the show. There's gentlemen that work on the show. But just dedication to the costume. Make sure that the actors, before they go on stage, that they look absolutely their best. How long to make this dress? This is Kalata First Manager's costume. There's a lot of silk, there's a lot of lace. We have a lot of jet beads
from the 50s in England. There's lace motifs. A costume like this, at least 1 month. At least, so that's 4 weeks, 4 to 6 weeks. Is it light or wet? It's actually very heavy. The costume together weighs something like 10 kilograms. จริงๆครับเขาไม่ได้เหยียบนะครับนี่คือ10กิโล what inside It's lots of fabric. Because it's heavy like this so you cannot hold it just one hand. How many people, how many dressers help together to change the dress for the Carlotta character? We have 4 dresses in this change that helps, but in some of the changes we have 6 dresses. In the wedding dress we have 10 dresses. Christine comes out of the boat and she's in the Don Juan costume and she gets into a wedding dress. We have 10 people, 15 seconds to change her. 10 people for 15 Seconds? Second? Yes. So we have one dresser that will place the wedding dress on the floor. She'll roll it up. She'll stick her hands in it. Hold it and then Stick her hands in it. And then she will place her in a position. Hup. Yes. Yeah. I'm the first person she makes contact with. I'm going to grab her, pull her out of the boat. I have a wig dresser next to me who ties her hair up, holds it. I have a sound person coming in. I have the woman with the dresser with a dress in front of me and 3 people at the back. Someone changes the ring. Someone gets her out of the back. Someone loosens the skirt. The dress drops. Someone sweeps. The next dresser in the front with the wedding dress throws it overhead so she is diving into the dress. Yes. 3 people get a dress. The wig person checks it. The sound checks it. We give her water. We check her makeup. Okay. We send her off. Have you ever find any problems when you change because it's just only 15 seconds? Never. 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 So Around the world, never. hardly ever. Hardly ever. Hardly ever. In this scene, you use local help you or your Absolutely. Always local help. There's a lot of local people that dress around the stage. So they're involved. We're there to help them and guide them. I'm there for most of the big changes. And so it takes 10 of us, 15 seconds with local help to change into a costume. It's really the best way to describe Phantom of the Opera. It's just one of the most wonderful and one of the most moving love stories around. And and if anyone's interested in that, which I think Thai people are, it's a really tragic, really moving love story. And if you love stories, you're going to have to see this. ความยิ่งใหญ่ทั้งหมดนี้กำลังจะเกิดขึ้นบนเวทีละครเพลงของเมืองไทยเป็นครั้งแรกเพื่อให้ชาวไทยได้สัมผัสกับความงดงามอลังการของฉากเสื้อผ้าที่วิจิตรการตาบทเพลงไพเราะจากยอดคีตกวีละครเพลงอย่างแอนดรูว์ ลอยด์ เวบเบอร์และการแสดงอันทรงพลังของนักแสดงระดับโลกที่จะพาคุณเข้าไปสู่โลกของ The Phantom of the Operaเหลืออีกเพียง 8 วันเท่านั้นครับที่เรื่องราวความรักในบรรยากาศอันเร้นลับของปีศาจใต้โรงละครปารีสโอเปร่าเฮาส์ที่มีต่อหญิงสาวที่เขาลุ่มหลงจนเกิดเป็นโศกนาฏกรรมความรักใน The Phantom of the Opera จะเปิดทำการแสดงในเมืองไทยเป็นรอบแรกละครเพลงที่ชาวไทยควรชมให้ได้อย่างน้อยสักครั้งในชีวิตโดยที่ไม่ต้องบินไปชมไกลถึงต่างประเทศครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันได้ใหม่ครับทุกคืนวันจันทร์เวลา 5:35 นาทีเรื่องทำให้คุณรู้ว่าวงการบันเทิงไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงไปวันๆสวัสดีครับ